מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קד עמוד ב'. דערציילט די גמרא א מעשה, עולא איקלע לפומבדיתא, עולא איז ארויפגעגאנגען צו פומבדיתא, אמר ליה רב יהודה לרב יצחק בריה, איז רב יהודה האט געזאגט צו זיין זון רב יצחק און ער זאגט אים אזוי, זיל אמטי ליה כלכלה דפירי, נעם עפעס א באסקעט פון פירות, וחזי היכי אבדיל, דאס הייסט גיי צו עולא, ברענג עס אים אזוי אביסל פארן זמן, ס'איז דא געווען א עירוב דארטן, און ער זאגט אים אזוי, דורך דעם וואס דו גייסט אים פשוט איבערגעבן די פרוכט, כאילו זעהט עס אויס אז דו ווילסט ברענגען א מתנה, און ביסט שוין דארטן פאר הבדלה, פונקט ביסטו דארטן פאר הבדלה. אבער די אמת איז די תכלית וואס איך וויל זאלסט גיין דארטן, איך וויל זעהן ווי אזוי עולא מאכט הבדלה. לא אזל, למעשה איז ער נישט געגאנגען, נאר שדר ליה לאביי, ער האט געשיקט אביי, אביי איז געווען דארטן א תלמיד אין ישיבה אין פומבדיתא, האט ער געבעטן פאר אביי, מיין טאטע האט מיך געבעטן, איך וויל נישט גיין, אבער דו גיי, און זיי בודק, לאז מיך וויסן שפעטער ווי אזוי האט עולא געמאכט הבדלה. כי אתא אביי, ווען אביי איז צוריק געקומען פון עולא'ס הבדלה, אמר ליה, האט רבי יצחק אים געזאגט, נו, לאמיר הערן, היכי אמר, ווי אזוי האט ער געמאכט הבדלה? אמר ליה האט אביי אים געזאגט, דער וועג וואס עולא האט געמאכט הבדלה איז געווען, ברוך המבדיל בין קודש לחול אמר, דאס האט ער געזאגט, ותו לא. זיין גאנצע הבדלה איז געווען איין זאך, ברוך אתה ה', אלקינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, און דא האט זיך עס געענדיגט. אתא לקמיה דאבוה, איז רבי יצחק געקומען צו זיין טאטן, אמר ליה, האט רבי יהודה זיין טאטע אים געפרעגט, נו, היכי אמר, איך האב דיר געבעטן זאלסט גיין צו עולא, איך האב דיר געבעטן זיי בודק ווי אזוי עולא מאכט הבדלה, וואס האט ער געטון למעשה, וואס וואס האסטו געזען דארטן? אמר ליה, האט רבי יצחק געזאגט צו זיין טאטן, אנא לא אזלי, איך בין נישט געגאנגען, אנא שדריתיה לאביי, איך האב געשיקט אביי ער זאל גיין בודק זיין, ואמר לי און אביי האט געזאגט אז די וועג וואס עולא האט געמאכט הבדלה איז געווען המבדיל בין קודש לחול, דאס איז געווען די גאנצע הבדלה פון עולא. אמר ליה דער טאטע רבי יהודה האט זיך אויפגערעגט האט אים געזאגט, עברניתיה דמר, כאילו די גאווה פון דיך דמר, ס'הייסט גערופן זיין זון מר, הגם האט אים געגעבן מוסר, אבער מר האט אים נאך אלץ גערופן, האט אים געזאגט די עברניתיה דמר, די דיין גאווה וואס דו האסט, וסרסרותיה דמר, און כאילו דו האלטסט דיך גרויס, דו האלטסט דיך שטאלץ, גרמא ליה למר דלא תימא שמעתא מפומיה. יעדער האט איינער וועט יעצט פרעגן, וויאזוי האט עולא געמאכט הבדלה? וועט יעדער זאגן יא, אביי האט געזאגט, אזוי און אזוי האט ער געמאכט הבדלה. אנשטאטס מען וואלט קענען זאגן רבי יצחק האט דערציילט, רבי יצחק איז געווען דארטן און ער האט געזאגט אז עולא האט געמאכט אזוי הבדלה, וועט מען יעצט איבערזאגן אלעס בשם אביי. ווי דער רשב"ם זאגט דאך אז אפילו א מענטש לעבט נישט, נאך אלץ אז מען זאגט איבער א תורה פון אים איז שפתותיו דובבות בקבר. דו האסט דא פארפאסט א אפערטוניטי. איך האב דיר געבעטן זאלסט גיין בודק זיין, און וואלט איבערגעזאגט די מימרא בשם רבי יצחק, יעדער איינער פאר דורי דורות וואלט מען גערעדט אז די הבדלה פון עולא פון ווי ווייסט מען? פון רבי יצחק. און אנשטאטס דעם ווייסט מען דאס איבערזאגן צו פון איבערזאגן פון אביי. אויף דעם האט אים געזאגט, ס'איז א שאד, גרמא ליה למר, דאס האט גורם געווען פאר דיך, ס'הייסט דיין גאווה, דיין שטאלצקייט וואס דיך האט נישט געפאסט צו גיין, דלא תימא שמעתא מפומיה. איז פרעגט די גמרא א קשיא, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, כל הברכות כולן פותח בברוך וחותם בהם בברוך, אלע ברכות וואלטן באמת געדארפט אנהייבן מיט ברוך און ענדיגן מיט ברוך, אזוי ווי איך זעה די ערשטע ברכה פון שמונה עשרה הייבט זיך אן מיט ברוך און ענדיגט זיך ווייטער ברוך אתה ה' מגן אברהם צו יוצר אור, ווייטער זאג איך ברוך אתה ה' יוצר אור און איך ענדיג ווייטער ברוך אתה ה' יוצר המאורות, דאס הייסט איך הייב אן מיט א ברכה און איך ענדיג מיט א ברכה, זעלבע זאך בענטשן, הזן את הכל, ענדיג איך, איך הייב אן, ביידע הייבן זיך אן, עס הייבט זיך אן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הזן את העולם כולו, און איך ענדיג ברוך אתה ה' הזן את הכל, דאס הייסט יעדע ברכה באמת וואלט געדארפט אנהייבן מיט א ברוך און ענדיגן מיט א ברוך. חוץ מברכת מצוות, חוץ פון א ברכה וואס איז אויף א מצוה, על נטילת לולב, על אכילת מצה, על מצוות ציצית, אויף דעם הייבט מען אן מיט א ברוך, אבער מען ענדיגט נישט, וברכת הפירות, אדער למשל, בורא פרי העץ, ברוך אתה ה', שהכל נהיה בדברו, דאס הייסט מען הייבט אן מיט א ברוך, אבער מען ענדיגט נישט מיט א ברכה. און נאך א כלל, וברכה הסמוכה לחברתה, אויך אמאל ווען איך האב א ברכה הסמוכה לחברתה, ווי למשל אתה גיבור, אתה קדוש, אתה חונן, ס'איז א ברכה וואס איז לעבן די אנדערע ברכה, איז הייב איך נישט נאכאמאל אן ברוך אתה ה' און שפעטער הייב איך אן אתה חונן, נאר איך האב געענדיגט מיט א ברכה פארדעם. די נעקסטע ברכה הייב איך אן אן קיין ברוך אתה ה', אבער איך ענדיג די ברכה מיט א ברוך אתה ה'. און נאך א ברכה, וברכה אחרונה שבקריאת שמע, די ברכה אחרונה נאך קריאת שמע, ס'הייסט ויציב ונכון, וואס ס'ענדיגט זיך מיט גואל ישראל, לכאורה וואלט דא געווען א צד צו זאגן, איך ווייס ס'איז טאקע איין לאנגע ברכה, דאס הייסט, איך האב די ערשטע ברכה פון יוצר המאור און פון יוצר אור, שפעטער האב איך אהבה רבה, און איך ענדיג הבוחר בעמו ישראל באהבה, אבער איך בין מפסיק מיט קריאת שמע. אויב אזוי לכאורה וואלט געדארפט זיין ויציב ונכון וואס ענדיגט זיך מיט גואל ישראל, וואלט איך געדארפט אנהייבן מיט ברוך אתה ה'. אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, ברכה אחרונה שבקריאת שמע, דארטן ווייטער דארף איך נישט אנהייבן מיט קיין מיט א ברוך. פארוואס? ווייל הגם באמת בין איך מפסיק מיט קריאת שמע, זאלסטו וויסן קריאת שמע איז נישט קיין הפסק, ס'איז אלעס א חלק דערפון, ס'איז א חלק פון די ברכה. אזוי ווי דער רשב"ם זאגט, אז זעסט דאך ויציב ונכון מוז זיך צוזאמלייגן מיטן קריאת שמע, זע איך אז דאס איז אלעס איין לאנגע זאך. שיש מהן פותח בברוך ואין חותם בברוך, פאר די אלע זאכן איז דא ברכות וואס איך הייב אן מיט זיי און איך זאג טאקע ברוך, ויש מהן איז דא אנדערע ברכות וואס איינס איז סמיכה לחברתה שחותם בברוך וואס דארטן ענדיג איך די ברכה מיט א ברוך, אבער ואין פותח בברוך, אבער איך הייב עס נישט אן מיט א ברוך, וויבאלד ס'איז א ברכה הסמוכה לחברתה, איז אויב אזוי, איך הייב נישט אן די ברכה מיט א ברוך, אזוי ווי איך וואלט געמאכט ווען איך נעם א עפל, אדער ווען איך מאך א ברכת המצוות, אבער דארטן ענדיג איך מיט א ברוך, וויבאלד ס'איז א ברכה הסמוכה לחברתה. נאך איין ברכה באמת וואס שטימט נישט אינגאנצן, איז די ברכה פון והטוב והמיטיב. בעצם אונז ענדיגן מיר בונה ברחמיו ירושלים אמן, און שפעטער גלייך גייען מיר אן נאכאמאל אנהייבן, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, הקל אבינו מלכינו אדירינו בוראינו, איין מינוט, ס'איז דאך א ברכה הסמוכה לחברתה, איז פארוואס הייב איך אן דארטן מיט א ברוך, אבער איך ענדיג נישט מיט א ברוך? לכאו' וואלט דאך געדארפט זיין איך הייב אן אן קיין ברוך, און איך ענדיג מיט א ברוך. איז דארטן איז א שפעציעלע תקנה, וויבאלד דאס איז געווען נאך די מעשה וואס איז געשען אין ביתר, וויבאלד דארטן איז געווען אזא מורא'דיגע נס, אז אפילו נאכדעם וואס מען האט געהארגעט די אלע אידן דארטן דורך אנדרינוס, וואס ער איז געווען דער קייסער דארטן, וואס האט געלאזט הרג'נען אלע דארטן, נאכדעם וואס בעצם רבי אליעזר המודעי האט געהאלטן דארטן די שטאט פאר אפאר יאר, דורך זיינע תעניתים, דורך זיינע תפילות, אבער נאכדעם איז דאך ליידער געקומען איינער פון די פון די אפגעפארענע חברה דארטן, וואס מען האט געמאכט כאילו אז כאילו רבי אליעזר איז געווען א שפיאן, און מען האט אים געהארגעט דורך דעם, דורך דעם איז צוזאמגעפאלן די גאנצע שטאט ביתר, איז דורך דעם האט מען געדאנקט אבער דעם אייבערשטן אז אפילו באמת בשעת ווען מען האט געהארגעט די אלע אידן דארטן, איז זענען זיי נישט געקומען צו א קבורה, איז יארן שפעטער ווען עס איז געקומען די נעקסטע קייסער האט יא געלאזט קובר זיין די אלע אידן, האט מען זיי אלע געטראפן אז די גאנצע באדי נאך געווען אינגאנץ, עס האט נישט געשמעקט, און זיי זענען נאך געווען אינגאנץ, מען האט זיי געקענט מען האט זיי געקענט באגראבן. איז פאר דעם זאגט מען, הטוב, וואס דער אייבערשטער מען דאנקט אז זיי האבן נישט אנגעהויבן צו שמעקן, והמיטיב, אז דער אייבערשטער האט אונז געלאזט און האט אונז געגעבן ער איז מיטיב, אז די אידן האט מען געברענגט צו א קבורה. איז דארטן געווען א שפעציעלע תקנה אז מען האט עס אריינגעלייגט בשעת'ן בענטשן, אבער עס איז נישט געמאכט ווי א נארמאלע ברכה הסמוכה לחברתה, נאר מען האט טאקע אנגעהויבן מיט ברוך. איז פאר דעם פותח בברוך האט מען עס אנגעהויבן יענע ברכה מיט א ברוך, ואינו חותם בברוך, און דארטן האט מען דווקא מתקן געווען אז מען זאל נישט ענדיגן מיט א ברוך. איז על כל פנים פרעגט די גמרא לכאורה קשיא לעולא, לכאורה איז דאס א קשיא פאר עולא, פארוואס? ווייל אונז האבן דא א הבדלה, וואס לכאורה עולא נעמט א ברכה, וואס נארמאלע יעדע ברכה וואלט געדארפט זיין א ברכה פון אנהייב און א ברכה ביים סוף, אחוץ טאמער ס'איז א ברכה פאר עסן, ס'איז א ברכה פאר א מצוה, צו ס'איז א ברכה הסמוכה לחברתה, אבער דאס איז דאך אלעס נישט דא די פאל. אויב אזוי לכאורה ווי אזוי קען עולא גיין און נעמען זיין הבדלה און גיין פשוט זאגן ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול, ווען לכאורה די ברכה וואלט געדארפט אנהייבן מיט א ברוך און די ברכה וואלט געדארפט ענדיגן מיט א ברוך. אמר לך עולא, זאגט עולא, ניין, הא נמי כברכת המצוות דמיא, דאס איז אויך אזוי ווי א ברכת המצוות דמיא. ווען פאסט צו זאגן א לאנגע ברכה? דאס איז נאר ווען איך האב עפעס א חלק אינמיטן, איך דאנק דעם באשעפער, איך האב א תפילה אינעווייניג, איך האב א בקשה אינעווייניג, דעמאלס פאסט צו זאגן איך הייב אן מיט א ברוך און איך ענדיג מיט א ברוך. מה שאין כן די הבדלה, זאגט עולא, דאס איז אזוי ווי א ברכת המצוות דמיא, אזוי ווי איך זאג על נטילת לולב, אזוי ווי איך זאג על אכילת מצות, איז די הבדלה די זעלבע זאך. מאי טעמא? משום דהודאה היא, וויבאלד די גאנצע זאך איז פשוט א הודאה פארן באשעפער, איז נישט דא קיין תפילה אינמיטן, ס'איז גארנישט דא א זאך וואס איך בעט, אדער א בקשה, אדער עפעס א לויב וואס איך געב פארן אייבערשטן, נאר ס'איז פשוט ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול, משום דהודאה היא, הא נמי הודאה היא, דאס איז דאך ממש די זעלבע הודאה, אויב אזוי פאסט נישט צו זאגן קיין ברוך אין אנהייב און א ברוך צום סוף, נאר ס'איז גענוג אזוי ווי איך זאג, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול.